kait golek. Mosok kon wis mesti duwe bojo cek golek ae kon. Ya ta gak? Jadi maksudnya Pak Muzamil adalah ojo mulang di kelas dengan niat mencari nafkah. Tapi kalau saya tanya Pak, ono bener salah, ono api elek, ono indah jorok, ya. Ono meneh wicaksono bijaksana arif, ya, itu lebih tinggi. Lebih tinggi. Oke, itu letaknya di mana? Di 4 tadi itu. Di Ma'daba. Di Ma'daba. Nah, kata arif kan sebenarnya sudah sekarang kan kebijaksanaan sama dengan kearifan dalam bahasa Indonesia. Iya, betul. Jadi kalau pakai urutan 4 tadi, kon roh iku jek gurung penting rek. Karena dalam Islam, khairun nasi anfa'ahum linnas. Jadi kon mulai roh di SD, SMP itu hanya alat awal untuk supaya kelak bermanfaat. Ngaten nggih? Jadi roh gurung penting jane, tapi kon kudu roh. Mari ngono roh temenan, ngerti temenan yang namanya maklamah. Iku ya jek gurung dadi. Engko nek wis makrofah, nek wis tingkat arif, ya. Itu baru mulai ada kemungkinan untuk bermanfaat. Wicaksono. Jadi rek, kebenaran, kebaikan itu jangan ditonjol-tonjolkan. Yang kamu keluarkan kepada orang lain adalah yang lebih tinggi, yaitu kebijaksanaan, makrofah tadi itu, gitu ya. Bener tak gak rek? Pinter tapi nek kon gak bijaksana ngerusak wong. Mas yo gak tapi pinter angger bijaksana berarti bangun bebrayan sing apik. Gitu ya teman sekalian ya. Yang tidak ada di Indonesia itu kebijaksanaan. Ono emek kebijakan. Dan kebijakan itu tidak berani bilang kebijaksanaan karena dia memang tidak bijaksana. Hanya untuk nutupi. Sebenarnya salah Pak kalau policy di bahasa Indonesia kan menjadi kebijakan. Tapi ketentuan, ketetapan. Policy itu ketentuan atau ketetapan. Jadi bahasa Indonesia ini pancen banyak manipulasi mergo politisinya di atas. Betul enggak? Policy itu ketetapan bukan kebijakan. Kalau bijak itu arif. Ini belum tentu arif kok ngomong kebijakan. Jadi dibujui sampean. Tak kei meneh misalnya. Tak kei meneh apa? Sing urusane struktural politik itu. Akeh jane ya, engko nek eling tak kandhani. Ya. Akeh, banyak sekali. Sebentar. Ya. Nah, itu pada tingkat benderi dewe, benderi wong akeh, itu kan pembelajaran pada maklamah. Itu aja angel. Wong saiki lah nganggep benderi dewe, gak gelem bener bareng-bareng. Padahal bener bareng-bareng aja guru mesti bener loh. Kebenaran orang banyak belum tentu bener karena ada sing luwih dhuwur yaiku bener kang sejati. Wong Tulungagung kudu paham iki. Sebab Indonesia iki meneh-meneh nek wis kepepet kudu entuk pitulungan kang agung. Dan kudu Indonesia kudu sinawi sejarah Tulungagung biyen ana apa, ana pendeman apa ndek kene iki. Nggih kene iki rada winget iki rada angker kene iki. Lho aku suwe iso nembus kene iki suwe. Belum 4 tahun saya bisa nembus ini kan biyen iku mesti dihalang-halangi karo jin macam-macam ndek kene. Lho temenan iku. Baru 3 tahun ini kira-kira saya bisa lanyah karo Tulungagung. Karena memang di sini ini tempat yang harus dipelajari oleh Indonesia. Nanti kita bareng-bareng Ki Kanjeng bagaimana caranya kita mempelajari sesuatu. Nek kon kepingin nang ngarep adoh kon kudu ambil jarak ke belakang juga jauh. Ya tak gak? Nek kon kepingin nyaduk banter kudu sikilmu nang mburi utawa mundur set baru penalti lak ngono. Ana ta penalti mek ngadeg ngarepe bal. Lak mesti mundur 4-5 langkah, betul enggak? Nah kita kan enggak mau mundur karena yang di belakang tuh selalu kita anggap lebih. Nah enggak boleh, kita harus mundur ke belakang, harus lihat ke belakang. Kita harus menghargai Gajah Mada, harus menghargai Sunan Kalijogo, harus mempelajari semuanya mbah-mbah kita. Ngono ya Pak Muzamil ya. Oke. Sekarang sebelum saya teruskan dengan nomor, saya persilakan Bapak-bapak barangkali ada respon sampai ke tingkat ini. Menawi wonten? Belum ya. Kalau tidak ada, Pak Muzamil, pendidikan itu kan orang mencari toh Pak. Iya.
mencari supaya misalnya gini, ono wit blinjo. Nek kon gorong roh blinjo kan gak roh kate lapo diapakno iki blinjo iki, dipangan langsung gak enak. Nggih ta mboten? Lombok biyen ku kira-kira pirang abad Lombok iku gak diapa-apakno. Sebab tau ana wong jajal dipangan langsung dilepeh kita mboten. Terus berabad-abad gak ana wong jemok Lombok iki panganane setan, mesti ngomong ngono to. Lho saiki kok Lombok iku penting. Mergo nemokno kreativitas yang namanya sambel. Mbak bisa masak? Bisa masak ya Pak? Bisa nyambel? Bisa nyambel sih ya. Pirang macam sambel sing sampean iso gawe? Sambel ulek, sambel korek, sambel terasi, sambel tomat. Napa malih? Jajal ono piro ayo? Sambel bawang, sambel apa meneh? Sambel korek, sambel kecap. Sambel kecap, apa meneh? Sambel terong, ya apa meneh? Sambel setan, sambel demit, sambel gendruwo, sambel dok-dok ugel. Di Belanda ada sebuah perusahaan yang namanya Konimex, produksi utamanya adalah sambel. Itu karya mbah-mbah kita, orang Belanda yang jualan di Eropa dan seluruh dunia. Botol cilik ngene isine sambel, ada 26 macam sambel. Ono sambel Gandaria, ono sambel macam 26 tak hitung pokoke. Lah iya, wong mbah sing gawe. Wong liya sing memproduksi kene sing tuku, lak goblok kae dhewe. Kita mboten. Lah kudune kene sing memproduksi karya mbah-mbah kita jual ke dunia kan ngono-ngono. Ya. Saiki warung-warung di restoran sing Jawa-Jawa iku lak sing dodol Cina-Cina sing akeh kita mboten. Cek gobloke kon niku. Kita mboten. Wong kudake mbahmu. Karya kita sendiri mbok kon sing dodol Cina sing tuku lak ngono. Kudune lah kok kualik iki. Dan ini ternyata gak mek sambel tok, Pak. Sepatu sing gawe di Bandung dikirim nang Italia didol rene meneh. Terus kon tuku, wah ki Itali ndasmu iku Bandung iku, Tangerang iku. Dan itu tidak hanya sepatu, minyak juga, minyak itu loh, bensinmu itu loh. Ngeruk ndek kene, tambang ndek kene dikirim nang Jopa, didol meneh rene. Dan tuku kabeh. Hampir semua produk seperti itu. Pesawat Boeing ya. Iki pesawat sedang mulai kacau-kacau utangnya kakean ya. Aku gak ngomong pesawat yang mana. Dulu presiden sebelum yang sekarang itu melegitimasi menjamin pembelian sekitar 200 sampai 300 armada pesawat beli dari Boeing. Ya. Terus digawe saiki sing paling akeh dhewe pesawate dijamin oleh negara. Seharusnya negara jangan menjamin swasta, yang dijamin harusnya BUMN. Misalnya Perpati yang sekarang mati. Garuda sekarang mengalami kesulitan, hutangnya terlalu banyak dan ini bisa bangkrut kapan-kapan, gitu ya. Karena saya ikut nanganin itu, dikongkon melok nangani, ngono-ngono iku lak gendeng. Lah aku iki roh apa? Tapi aku disambati teko nanggon aku, ambrek. Ya. Nah, kon tak kandhani sawangane gawe di Amerika sing jenenge Boeing atau Airbus di Perancis. Tapi perangkat-perangkatnya enggak ini di Bandung. Bandung kirim nang Amerika dituku kene meneh coba lak goblok ya arek. Indonesia iki Masya Allah ci apike atine ya. Jadi bijaksana karo goblok iki rada meh-meh padha. Konteksnya aja. Iya toh? Makanya di Maknya sering saya minta Anda waspada terhadap konteks nilai. Misalnya pelit karo hemat, itu meh padha lho. Ya, apa meneh boros karo loman, meh padha. Keras kepala karo konsisten padha lho. Ah, ya apa kon kate ngarani iku konsisten tak ndase atos.
Nah, Anda harus tahu, Anda harus objektif, harus bisa melihat kebenaran dengan presisi nilai yang tinggi. Betul enggak? Saiki ono liberal, radikal segala macam. Terus seolah-olah ono wong sing radikal tok, ono wong sing liberal tok. Iki ya goblok. Gak ono. Radikalitas kita punya. Liberalitas kita punya, moderat kita punya, dan kita menggunakannya pada saat yang tepat. Ketika kon memutuskan aku ngerabi arek iki, iku radikal ta moderat? Wong kon oleh ngerabi iko kok oleh, kon njupuk mek situk, radikal ta gak? Dari 50 loh, dari 50 wedok kon milih situk lah radikal. Jadi kalian seorang radikalis. Bener tak gak? Begitu kon rabi, kon liberal tak gak? Ketika belum rabi milih arek wedok ya liberal rek. Aku ya iko ya oleh, iko ya oleh, iko ya liberal. Begitu wis rabi oleh liberal tak gak? Begitu wis rabi ya apa Dek, bengi iki sampean karo tangga sing ndi? Aku tak karo sing iko ya ngono. Iku jenenge liberal. Begitu rabi kudu konservatif, kudu ortodok nek perlu, kan begitu. Jadi semua ada tempatnya masing-masing. Makanya kayak tadi Pak, apa namanya, policy diterjemahkan menjadi kebijakan. Menurut aku gak tepat. Violence diterjemahkan menjadi kekerasan. Menurut kalian bener tak gak? Violence itu kekejaman, kelaliman, bukan kekerasan. Nek kekerasan kudu, kekerasan diperlukan lah. Belummu itu nek gak keras, kon rabi nek gak keras gaya apa kon? Jadi kekerasan sangat diperlukan. Ya apa arek iki? Bener tak gak? Kekerasan perlu tak gak? Lah terus anak-anak tentara kok kelemak-kelemek. Terus tentara ini pro kekerasan. Ya gak, tentara ya kudu ngene ya. Polisi ya kudu tegak. Masa polisi melengkung ngene. Jadi jangan tertipu oleh pendidikan barat. Jangan ikut-ikut. Kalian harus punya kemandirian dan kemerdekaan berpikir sendiri. Kalian jangan mau digolong-golongkan, ya. Ngono ya rek ya. Nyuwun sewu ya, aja meneh kok sing liberal, radikal, fundamentalis. Masa urip gak fundamental? Ya urip kudu fundamental, masa ana omah gak ana pondasine. Masa melaku gak ada pijakan. Hidup itu fundamentalis dan saya seorang fundamentalis. Kok saya fundamentalisme itu sama dengan teroris kan gitu. Harus fundamental. Aja meneh kok sing barat-barat, sing Islam dhewe iki lho. Kon saiki wis mulai gak iso duwe skala prioritas. Pak Muzamil, ada yang paling gampang wis ana dele, ana tempe penyet. Ngono ya. Ya. Iki Islame sing tempene ta sing delene? Nek kon ngomong Islam itu dele ta tempe? Kenapa? Dele gaenane sapa? Dele ciptaan, tapi tempe iguh budaya manusia. Betul. Nah, Islam ciptaan siapa? Allah. Berarti delenya adalah, Islamnya adalah dele. NO Muhammadiyah, dele apa tempe? Wes. Upama gak ono tempe ya apa kon? Apa-apa tak gak apa-apa? Gak apa-apa. Sing penting ono dele. Gak ono tempe gak apa-apa, meneh iso gak ya apa liyane lak ngono. Apa saiki wong lebih mementingkan tempe daripada kedele? Apa wong saiki wedi kalangan NU tapi gak wedi kalangan Islam? Apa wong-wong saiki kok kualik pikiran iya ta gak? Ngono lho rek. Dadi aja kualik gitu ya. Nek gano Islam kait modar, tapi nek gano NU gano Muhammadiyah ya gak apa-apa. Bahkan gano NKRI jane gak apa-apa. Aja rame-rame ya. Ojo GR ya. Kon jek 72 tahun lho ya. Singosari 92 tahun, Mojopahit meh 400 tahun. Ya. Mojopahit meh 400, enggak sampai 300 tahunan lah. Demak berapa tahun? Coba dipelajari.
Nek karo Pajang tak anggap Pajang iku koyo Pak Habibie diluk ngono tok. Tapi Mataram 400 tahun luwe. Jadi kalau kamu bilang NKRI harga mati dipikir. Dipikir, apa sing harga mati? Wong wis tangane wis kok tugel-tugel. UUD 45 wis kok amandemen. Iku lak sikile wis kok ketok. Nggih ta mboten? Saiki pincang kon mlakune. Lah kok harga matiku sikil sing diketok ta ketokane. Aja sombong-sombong kan. Pancasila, aku pembela Pancasila, tapi aku ngomong nang Indonesia temen dah kon Pancasila iku. Temen dah. Wani temen kon karo Pancasila. Sak dunya gak ono sing wani lho, kate gawe Pancasila. Kan lho nek ono Pancasila berarti ono sapa sing ngono. Dalam hidup kita ini yang nomor satu ada siapa kalau pakai Pancasila? Ada Tuhan yang Maha Tunggal, ada Allah Subhanahu wa taala kalau menurut Islam. Aku takon. Nek kopluk lah mek kok gawe kuplukan. Sandal kok gawe sandalan. Meja kok gawe nulis. Lah ngono. Nek sego kok pangan, nek Gusti Allah iku kok apakno? Gusti Allah iku apamu? Karyawanmu, stafmu, pemilik saham. Kalau pemilik saham berapa persen Allah? Sing nyukulno rambutmu sapa? Allah. Kon iso ngodot dhewe rambutmu? Jambak jenenge iku gak ngodot. Wis, ya. Kon berkuasa atas detak jantungmu tidak. Kon berkuasa atas berhentinya tumbuh alismu. Iki leren iki. Bayang ana iki gak leren lak ruwene bendina ngene ya. Leren lho iki. Iki wis gaib iki. Nek menika cukur meneh ta gak? Mari ngono oleh sak senti setengah senti leren iki ya. Dadi hakikate alis iku cukul tagak. Nek cukul wong buktine meneng ngene. Tapi nek kon ngomong gak cukul, keroken lak cukul. Dadi sing bener ndi cukul tagak cukul. Ayo, wong kon iku alis gak ro kate Pancasila. Ya aku iki gak apa-apa, aku iki mek nggodho. Temenan ta nek Gusti Allah, nek pemilik saham, berarti siapa yang menentukan polse Indonesia kalau ada Allah? Pak Rektor punya kampus, Pak Rektor yang menentukan gedung itu untuk apa, ya? Mahasiswa mlebu jam piro, dosennya oleh gaji sak piro, Pak Rektor dan stafnya yang menentukan. Karena dia yang jadi rektor, karena dia punya saham, misalnya gitu ya. Oleh tagak mahasiswa menentukan sendiri kuliah jam piro? Apa nganut karo peraturan Pak Rektor? Jadi tujuan hidup manusia siapa yang menentukan? Allah. Haluan garis besar haluan negara Republik Indonesia yang menentukan siapa? Kok manusia? Lu cari dari Gusti Allah. Oleh kon menentukan. Sampean di ana arek-arek nyilih motor. Sing nentokno motor iku oleh didol tegak sampean tareke. Yang punya toh. Nah yang punya hidup ini siapa? Yang punya lautan Jawa siapa? Yang punya pulau dan gunung-gunung di Nusantara siapa? Jadi kamu mau ngambil tambang berapa, yang menentukan siapa? Yang bikin aturan siapa? Allah. Tahu pemerintah takon nang Gusti Allah. Kau nganggo Pancasila kudu takon. Kau nek gak Gusti Allah mengkrik jare Pancasila. Gak tahu takon aku. Ya apa kan? Seluruh yang kita lakukan sebagai individu, masyarakat, bangsa maupun negara, yang menentukan kemana perginya, boleh apa tidak boleh apa adalah Tuhan yang Maha Esa. Bener tak gak iki? Tahu takon nglakoni sing dikarepno Gusti Allah di Indonesia. Kon utang sak unuke wis njaluk izin tak gurung? Lah durung sih. Iya nek sing ngene Gusti Allah dhewe, jare Pancasila sing ngene iki Israel. Jelek teko. Pancasila ndasmu, ngono kan. Dikipatno kan kok. Ya, ngono ya Rek ya. Oke. Ini pendidikan bukan ini. Pendidikan harus mengerti persis di mana engkau berada, mau kemana gitu ya. Kayak bal-balan Rek. Nek kalau bal-balan
mlebu lapangan gak ro posisimu kon iso nyaduk ta gak? Kon gak ro kon iku bola A ta bola B. Terus nyaduk balmu nang ndi? Iso nyaduk ta gak? Lah ya nek kon gak ro posisine Allah nyaduk bal nang ndi uripmu iku. Wong kon gak ro kon iku belo Myanmar ta Kamboja ta Indonesia. Kon iku kudu ro kon iku kesebelasan Indonesia. Itu pun kamu harus tahu kon iku kiper ta striker. Nek kon gak ro kon iku kiper. Kon katanya nyaduk bal nang ndi? Kan kudu ro posisine gelandang ta striker ta back ta penyerang ta kiper lah ngono. Kon rumangsamu striker padahal kon kiper melayu nang ngarep kon. Akeh ta gandhe Indonesia ngono iku. Kudune kiper malah pelayon nang ngarep nglebokno bal ya ta gak? Malah bale didoli ndek ndi-ndi. Gitu mboten? Oke, wis iki sekedar contoh. Ayo kita mengetahui itu semua secara setepat-tepatnya karena aku mengandalkan engkau semua wahai anak-anakku untuk memimpin Indonesia yang baru, Indonesia yang lebih dewasa, Indonesia yang lebih matang, Indonesia yang lebih cerdas, Indonesia yang lebih bijaksana untuk menjadi mercusuar memancarkan cahaya ke seluruh permukaan bumi. Amin ya rabbal alamin. Sekarang tak kayak lagu sing rodok gampang-gampang. Salah satu yang kita pelajari dari deretan selatan iki ndi ya? Pacitan terus nek ngalor titik iki sing mubeng lek berdasarkan dalan karo Kali Brantas lah. Kertosono rene pare titik Kediri Tulungagung Blitar Malang. Nah dari daerah sini ini dulu ada vokalis Kiai Kanjeng yang namanya Sudrun. Ono agak Sudrun ini. Amanu jenenge ya. Nah dia yang mengajari Kiai Kanjeng 2 nomor, yang satu astagfirullah itu dari Sudrun, harus diakui. Termasuk kalimat ya Allah Gusti nyuwun pangap sami, iku Sudrun ya, kudu diakoni. Terus siji meneh asyhadu iku Sudrun. Mas yo Sudrun yo gak tek dhewe, iku tek mbah-mbah biyen. Aku njaluk iku, mari ngono aku njaluk. Mungkin tak gak iki Pak Nevi enggak ono, bisa enggak dilakukan sedikit-sedikit. Pak Joko ya. Oke. Yo, asyhadu ngene. 3 nomor ya. Wan kate ngomong sik tak gak? Tak ngrungokno sik. Sampeyan beberapa poin aja. Nggih, terima kasih Cak Nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menyambung dari apa yang disampaikan oleh Cak Nun bahwa pendidikan itu merupakan hak dasar dari manusia. Ini tergambar ketika Nabi Adam ketika berada di surga. Di sana Allah menguji kepada Nabi Adam yang ternyata ketika diadu dengan para malaikat, Nabi Adam lebih unggul. Dalam hal ini maka pendidikan itu merupakan suatu hak dasar yang hak dasar bagi manusia. Oleh karena itu bagi ibu-ibu, bagi bapak-bapak pada anak-anaknya harus disekolahkan. Jadi long life education. Yang kedua itu kebebasan yang bertanggung jawab. Jadi ketika di surga Nabi Adam boleh menikmati fasilitas yang ada di surga kecuali mendekati buah kuldi. Nah itu artinya sesungguhnya Allah memberikan kebebasan yang sebebas-bebasnya di surga. Hanya satu yang tidak boleh, yaitu mendekati buah kuldi. Dalam hal ini pengertiannya ada kebebasan tetapi bertanggung jawab. Jadi yang pertama merupakan hak dasar bagi manusia, yaitu untuk memperoleh ilmu pengetahuan. Ini hak fitrah secara azali. Yang kedua ada kebebasan yang bertanggung jawab. Nah sedikit menyambung apa yang disampaikan oleh Cak Nun, Kiai Gentong. Jadi tadi ada 3 jenis kiai, Kiai Ceret, Kiai Talang, Kiai Gentong. Nah mungkin karena Cak Nun menyinggung tentang Tulungagung yang ada sesuatunya tadi itu,
Barangkali ini kalau dikaitkan dengan unen-unen atau ungkapan yang seringkali terdengar bagi masyarakat Tulungagung, misalnya Blitar itu dadi latar, Kediri dadi kali, Tulungagung dadi kedung. Blitar dadi latar itu secara umum bisa diterjemahkan, bisa dimaknai bahwa sejak dulu bahwa di Blitar itu merupakan tempat atau state panggung. Di sana banyak festival menampilkan atraksi-atraksi kesenian. Nah, barangkali sampai sekarang kalau kita mencari artis termasuk dalang yang banyak ya Blitar itu. State atau panggung, latar, penampilan, performan. Kemudian Kediri dadi kali. Kediri dadi kali itu aliran. Kita tahu Nabi Musa itu dilarung di sungai, maknanya adalah menempuh jalan thoriqoh atau proses pembelajaran. Boleh jadi di Kediri sampai sekarang kalau kita mengenal pondok pesantren yang terkenal ya Kediri gitu. Ini thoriqoh atau proses pembelajaran. Nah, Tulungagung dadi kedung. Barangkali ini identik dengan apa namanya? Kiai Gentong tadi itu. Nah, memang insya Allah di Tulungagung, jadi ulama itu kan ada dua, masyhur dan mastur. Masyhur yang terkenal, mastur yang tenggelam, tidak muncul ke permukaan. Barangkali salah satunya tempatnya di Tulungagung. Jadi makanya diistilahkan Tulungagung jadi kedung. Artinya seberapa besar, seberapa banyak kita mengambil air dari kedung itu terserah kita. Dalam hal ini merupakan subjek bagi para mahasiswa, para pelajar, para mahasiswa kita semua dalam hal ini untuk menuntut ilmu tadi itu. Ini Tulungagung jadi kedung. Maka boleh dong misalnya kita tanya-tanya siapa ya kira-kira yang dimaksud Kiai Gentong itu. Jadi kiai yang mukasafah atau sudah tersingkap hijab sehingga bisa bisa mengarahkan ke sesuatu yang benar, barangkali gitu. Kemudian terkait dengan bangsa kita, tadi juga pernah disinggung oleh Cak Nun. Ini barangkali nanti kalau misalkan si Jiwo Tejo mengatakan ada siklus 700 tahunan atau 7 abad tentang bangsa kita, Nusantara ini. Kita bukan bangsa ecek-ecek. Misalnya kita pada abad ke-7, itu kita sebagai bangsa dikenal Kerajaan Sriwijaya. Ini masa keemasan atau masa kejayaan kita sebagai bangsa. Jadi pada abad 7. Nanti kalau ditambah 7 abad atau 700 tahun berikutnya, abad 14, ini ternyata kejayaan Majapahit. Abad 7 ditambah 7 abad 14. Kalau ditambah 7 abad atau 700 tahun lagi, maka jatuhnya pada abad 21 sekarang. Sekarang itu artinya mulai 2001 sampai 2099. Walau alam siapa pemimpinnya. Artinya ini ada peluang yang sangat besar untuk ini tadi. Karena kalau misalnya kan di desa itu, kalau di desa saya misalkan, itu niteni gampang. Oh, lurah itu kulon dalan. Nanti 2 periode, nanti habis itu etan dalan. Nanti kembali lagi siklus. Jadi ada siklus yang kemungkinan bisa berulang. Nah, boleh jadi, ini kita tidak tahu, walau alam kita ini bukan urusan kita, tapi yang jelas ada siklus 7 abad atau 700 tahunan seperti yang dikatakan oleh Ki Sujiwo Tejo. Abad 7 kejayaan Sriwijaya, abad 14 kejayaan Majapahit, ditambah 7 abad 21. Artinya mulai tahun 2001 sampai 2099. Kita sekarang berada di 2017. Jadi artinya masih ada waktu yang sangat panjang. Walau alam. Jadi ini walau alam kita tidak tahu. Nah, menyinggung sedikit lagi kalau dalam kasanah budaya Jawa, dalam konteks pendidikan ini sangat banyak. Misalnya ini Pak Pri, syarat-syarat sebagai pemimpin, begitu pula dengan guru. Itu misalnya ditandai dengan mulat. Mulat itu mengetahui bagaimana seorang dosen, seorang guru mengetahui keadaan mahasiswanya, keadaan muridnya. Mulat, milolo.
Milolo itu artinya dibombong, tidak langsung dimarahi gitu ya, dibombong. Mulat, milolo, miluto, baru dibimbing. Kemudian palidarmo, palimarmo. Palidarmo itu memberikan tanggung jawab atau kewajiban yang baik, sedangkan palimarmo itu kita memberikan maaf. Kita memberikan maaf kepada murid-murid kita atau para mahasiswa kita. Palidarmo memberikan tauladan yang baik, palimarmo memberikan maaf pada anak didik kita. Ini barangkali dalam kasanah budaya Jawa. Mulat, sambil sedikit mengulang-ulang, mulat melihat, milolo bombong, miluto bimbing, bombong bimbing, palidarmo itu memberikan tauladan yang baik, palimarmo memberikan maaf atau ampunan. Ini ya bisa dikaitkan dengan ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Barangkali begitu Cak Nun. Terima kasih. Oke, sebelum Mas Islam, ini akan 2 nomor ya. Aku nambahi Mas Wawan. Mosok Tulungagung gak duwe tim untuk riset terhadap sejarahnya, mbok dari kabupaten atau dari kumpulan kampus-kampus. Misalnya aku takon, iki Tulungagung pas Mojopahit melok Mojopahit agak. Dolek ono aja jawab tok, dolek ono temenan. Waktu Sriwijaya sadurunge melok Sriwijaya agak. Tak kandhani ya Rek ya. Mojopahit itu hancur karena 3 hal. 1, karena ada luapan lumpur sangat besar sehingga pertanian rusak dan infrastruktur ekonomi Mojopahit hancur. Itu di daerah Delta Mojokerto di Desa Canggu, Metune. Itu ada 5 titik lumpur. Dari laporan satelit Rusia ada 5 titik lumpur di daerah Gresik, Tuban, Krian, Mojokerto dan Sidoarjo. Itu bencana pertama yang membuat Mojopahit lemah. Yang kedua, pertentangan antara para priagung dan para bangsawan sendiri yang royokan kekuasaan. Prabu Brawijaya kelima itu punya anak sejumlah 117. Untung ada Sunan Kalijogo yang mendistribusi peran mereka di banyak tempat di seluruh Indonesia, diberikan sehingga orang Jogja, orang Kebumen, orang Purworejo, orang Gunung Kidul, orang Bantul, semua itu turunan Brawijaya. Ya, yang pimpinan-pimpinannya. Nah, bencana yang kedua adalah pertentangan antara para bangsawan. Bencana ketiga adalah datangnya Portugis. Ya. Jadi tidak ada pertentangan dengan Islam. Karena selama ini banyak asumsi bahwa hancurnya Mojopahit karena datangnya Islam. Pernah terjadi bentrok dengan kelompok Islam, yaitu bapaknya Sunan Kudus yang namanya Sunan Ngudung, sehingga Sunan Ngudung mati dibunuh oleh anak keduanya Brawijaya V yang namanya Adipati Terung, yang waktu itu menjadi pangapnya militer Mojopahit. Tapi kemudian Sunan Kalijogo ambil inisiatif luar biasa, mengutus Sunan Kudus yang bapaknya mati di Mojopahit dengan 8 orang anggotanya untuk menuju Mojopahit, membawa suratnya Sunan Kudus berpakaian putih-putih dan kuda putih, yang suratnya isinya adalah bahwa Sunan Kudus, itu surat Sunan Kalijogo, Sunan Kudus dengan kedatangannya ini ingin menyatakan bahwa dia sudah mengikhlaskan matinya bapaknya dan sudah memaafkan yang membunuhnya dan mengajak bersama-sama untuk mencari kebenaran, ya, bebener, pepener, lan kawicaksanan. Ini cerita sedikit untuk ngelapi Wawan. Kemudian akhirnya terjadi bedol negoro, terjadi perpindahan besar-besaran karena memang ada lumpur yang luar biasa, sehingga kemudian berdirilah kerajaan di Gelagah Putih yang namanya Demak Bintoro. Dan itu seluruhnya yang menjadi political operatornya adalah Sunan Kalijogo. Nah, kemudian Mojopahit menjadi semacam provinsi yang menjadi gubernurnya waktu itu seorang Cina yang namanya Nyolaiwa. Nyolaiwa ini mati karena tidak bisa membangun kembali Mojopahit sebagaimana yang dicita-citakan oleh rakyatnya yang lama. Sehingga dia ditawur sehingga mati dewe.
Dan hancurnya Mojopahit sampai hilang istananya itu diserbu oleh Girindrawardhana dari Kediri. Nah, Girindrawardhana Kediri tidak pernah menjadi bagian dari Mojopahit. Apa sebabnya? Mergo ndek mburine ana Tulungagung. Ngono lho rek. Iki dolek ana. Aku iki mek ngene iki mek ketok ngono tok. Aku gak ero temenan. Nek salahno nek anjene kon duwe data, nek gak duwe data percaya. Lah ngono sih. Yang ngono rek, mergo ana Tulungagung ndek mburine. Tulungagung iki kedung di mana seluruh bangsa Jawa harus belajar. Kedung itu kan tempat wingit, tempat di mana pantulan cahaya dari langit itu ada di situ. Kita harus belajar ke sini. Kediri itu kan kue balio nang awakmu dewe. Jadi Kediri tidak pernah ikut Mojopahit karena dia menjadi semacam oposan sejarah. Bahwa Mojopahit sekuasa-kuasanya tetap harus, jangan sampai keteladuk, jangan sampai adigang adikung adikuno, tetap harus balik nang awakmu dewe. Jadi dia penjaga gawangnya Pulau Jawa. Dan tidak mampu Kediri menjadi penjaga gawangnya secara politik kalau tidak ada kekuatan kebatinan di Tulungagung. Ngono rek. Lah kon saiki lho lolo iku gak cocok. Ya. Dadi dolek ana temenan rek iki temenan. Saya menembus Tulungagung itu tidak mudah juga gitu loh. Bahwa kudu kompromi, kudu nyang-nyangan, kudu segala macam. Itu ya teman-teman sekalian ya. Oleh karena itu mudah-mudahan Blitar, Kediri, Tulungagung pada suatu hari akan menemukan peran sejarahnya untuk seluruh Nusantara Republik Indonesia. Kalau kalian tidak tahu siapa diri kalian sebagai pemain bola ya gak iso nyaduk bal nang ndi lak ngono harus ngomong. Maka temukan. Jombang saja sampai hari ini itu belum bisa menentukan hari lahirnya kapan. Jadi gak ono ulang tahun kota Jombang gurung ono sampai saiki. Mergo sampai saiki gurung ro. Lah wis ah. Jeneng Jombangnya gak ro iku asal usule iku apa? Iku jeneng wong ta jeneng warna ta jeneng kembang ta jeneng wit. Anda juga nanti saya bisa kasih bahan kepada Anda bahwa di Pulau Jawa ini hampir semua nama-nama desa itu umumnya diambil dari nama pohon. Tanjung, Mojo, apa menalian? Jati. Apa sebabnya wit jati itu disebut jati? Itu kan sing jenengno wong Jawa. Mulane disebut jati mergo dheke sing paling idek karo jati ning urip yaitu keabadian. Sing paling awet, sing paling kuat iku wit sing kemudian disebut jati. Mulane ketika Sunan Kalijaga gak nyejo nugel ndase orang-orang iku terus digadukno meneh dikei serpian kayu jati, gak kayu terembesi. Ya, kayu jati. Kemudian menjadi simbolisme nilai bahwa nek awakmu kepingin ke diri, kepingin kembali kepada keabadian mau sejati, jangan sampai otakmu, nalarmu dengan hatimu berpisah. Harus bekerja sama terus menerus. Mulane gurumu ojo tugel, kudu disambung nganggo kesejatian hidup, yaitu serpian kayu jati tadi. Wah, Jawa top jane. Cuman karena dibikin tidak percaya diri oleh negara barat, kamu dibikin tidak percaya kepada Jawa, kamu dibikin tidak bangga dengan Jawa, ya. Kamu lebih bangga menjadi orang barat. Saiki ditambah meneh lebih bangga dadi wong Arab. Kait berangkat umroh wis nganggo pakaiane Abu Jahal. Kait nang Juandai lho. Wis nganggo pakaiane Abu Jahal. Rumangsamu sing kaya ngono iku Nabi Muhammad tok. Abu Jahal pakaiane ya ngono iku padha ae. Dadi aja merasa terus kon luwih muslim timbangane wong sing kaosan kaya arek iki hanya karena kamu pakai gamis dan serban. Gitu loh. Aku seneng aku nek ndelok wong pakaian ngono iku ya Allah Abu Jahal akeh ngono. Lah ya apa wong itu masalah etnik pakaian lancaran di Arab iku yang ngono iku mosok dadi misalnya pakai celana cingkrang nyun sewu ya Didik ya. Itu kan ngene lho rek. Asal usule Kanjeng. Jadi di Arab iku nek lak padang pasir, debu dan seterusnya. Semakin kaya orang di sana semakin landung, ngerti landung. Semakin berumbai-rumbai pakaiannya. Kayak saiki nek Lady Di biyen lak roke ku sampai disueret nih ya. Jadi pakaian yang
ngelembir sampai lemah itu kan lambang dari kekayaan. Nah Kanjeng Nabi kondo kono ojo sumbung, asli ngono iku. Tapi bahasane pakaianmu ojo sampai lengser lemah, nek iso cukup ndukure apa iki mata kaki. Ngono lho. Jadi itu sebenarnya kalau bahasa simboliknya ojo umuk, ojo pamer, ojo sombong, ngono lho. Kayak nek bahasa Indonesia apa kali unjuk gigi kon? Unjuk gigi itu maksudnya apa? Wah, ini tokoh nasional sedang unjuk gigi. Apa maksudnya ini? Ya gak. Unjuk gigi itu artinya menunjukkan kehebatannya. Kan gitu. Ojo terus ditangkap letterlek bahwa itu unjuk gigi terus yo lah iki nek ngene iki lak wong Madura. Nang toko emas takon kabeh iki ini berapa? Maksudnya katanya dudono ali-ali ini sampai gini. Dijawab kalau ini ternyata kabeh ono ali-aline. Kalau ini kuwabe ono ali-aline. Terus kalau yang ini guntung ditudono kabeh. Wis akhirnya jadi gak niat tuku mek niat mamerno karo wong sing dodol iku mana dhek duwe emas sembarang sing terakhir. Kalau ini berapa? Klinting. Ki Madura sing tanggung jawab Pak Musamil. Jadi makanya jangan melebihi mata kaki, maksudnya ojo sombong, gak kok terus kon celonoan saene. Mas ya celonoan saene iki ya apik-apik gak masalah wong kon kulot kok ya. Gak masalah juga, asal jangan mengartikannya secara berbeda. Kalau itu karena cintamu kepada Rasulullah ya tetap apik toh. Kon persis kayak Rasulullah. Apik juga. Cuman ojo nyalahno wong sing gak ngono lho. Sing garai angel iku nyalahno iki. Mergo kon gak cingkrang kok mlebu masjide dipel mari sembayang kon. Nggih ta mboten? Mergo kon iku najis. Mulane kon nek teko runu nggo kok karo arek 30 tapi rong nang masjide. Terus sembayangnya enggak situ. Sembayang liyane ngenteni di warung kopi, sembayang, dipel, ganti situ. Mari ngepel situ meneh. Dipel meneh, ganti situ meneh. Jadi kira-kira sedina ngepel ping 30. Itu teman sekalian. Oke ya. Gus Dur iku apa meneh? Guyon ae. Aku anggere kepethuk Gus Dur gak tau serius. Gus, iki aku wis nang Pak Harto, wis nang Hamzahas P3, aku wis nang Golkar Akbar Tanjung. Dalam waktu 1 hari ini saya bereskan, semua akan milih sampean Habibie kalah. Engko sore jam 5 sampean dadi presiden. Ngene. Iya ya. Wes gak tepak kabeh wis. Gara-gara kedung iki lho. Oke, 2 nomor ya, Mas Islamianto kemudian Doni. Oke, Mas Islamianto yang halus, Doninya yang seger. Oke, Mas Islamianto membawakan lagu dari pesantren lama judulnya La Tahzanu yang kelak kemudian Anda kenal seperti atau mirip lagu-lagu Jagalah Hati. Nah, mirip-mirip itu. Jadi yang menciptakan La Tahzanu ini weruh sadurunge winarah. Ngerti apa yang akan terjadi di masa yang akan datang. Jadi dia krungu lagu dari masa depan dari Bandung. Terus dia nggawe lagu La Tahzanu iki. Ngerti ya? Ayo pikiranmu kudu mubeng didik kayak paham omonganku kan. Ya silakan. Tepuk tangan untuk Mas Islamianto dari
Berikut ini, terima kasih Mas Islamento. Berikut ini Mas Doni, Pak Joko dan teman-teman yang lain akan mencoba membawakan satu nomor untuk supaya kita bisa mulai melihat ke belakang, supaya ke depannya bisa lebih jauh nanti Indonesia dengan putaran 700 tahun. Jadi ilmunya Nabi Khidir lah, kan pertama bocorno kapal saiki, terus mari ngono mateni arek cilik, karena pertimbangannya arek cilik iki mene-mene dadi wong kuat tapi kafir, dadi kabeh iso kalah karo arek iki. Berarti masa kini masa depan. Terus mari ngono menegakkan pagar itu ada simpanan harta benda masa silam. Jadi urip iku masa kini masa depan masa silam, masa kini masa depan masa silam, terus muter. Mulane awakmu nek muring-muring nang anakmu mesti urutane ngono iku. Kon bluran-bluran bolos-bolos iku gak sekolah kan dadi apa kon meneh-meneh lah ngono. Oke, tepuk tangan semua untuk Mas Doni. Yuk, Don. Pada Bonang. Mas Saryanto pada Saron. Pak Ismarwanto pada Suling. Bapak Wisantoso pada keyboard.
cuplak suweng. Gundul pacul-cul. Saya panggil teman saya Mas Dicit. Beb sini Beb. Mulirawi. Coba cek. Ini Beb. Iki mike uwe kok kaya permen. Warna janda. Enak legi. Mike legi. Piye ki sapa ae? Apa? Ora sarung iki ra ono blangkon karo bathok ra ono. Bengi iki izin. Blangkon karo bathoke izin. Jadi kemarin itu pas terakhir kesini saya tidak bisa bertemu teman-teman karena saya langsung masuk UGD. Oh ya, jadi ini kesempatan saya ketemu teman-teman. Jadi ini malam pertama kamu ada di Tulungagung. Berarti kamu harus lebih maksimal. Disapa dulu konco-konco. Halo teman-teman. Ketemu lagi dengan saya di Tralala. Nah, saiki dolanan wae. Dolanan wae. Coba nek nang Tulungagung iki apa to ana dolanan? Coba. Yang mahasiswa STKIP manakah? Oh, iki ngacung idon, iki mau ngacung. Ngacung idon, iki mau ngacung. Iki Mbak iki lho. Mbak sini, Mbak, sini, Mbak. Ayo, Mbak. Oh, mahasiswa kok. Wah, timbangane demo nang pinggir perapatan ae. Munggah. Oh, demo nang perapatan wani kok. Munggah. Ayo kene. Namanya sini. Siapa, Mbak? Ya. Hah? Siti namanya. Iya. Nomor HP? Mahasiswa, mana? Monggo Mas, sini Mas. Sini Mas. Ayo. Ora mung wani bengak-bengoke. Sini Mas. Kaya adimu rupane. Sini Mas. Sapa? Iki lho. Monggo Mas. Sini Mas. Nuwun sewu Bapak, nuwun sewu. Monggo. Ya. Ya, Duduk sini Mas. duduk. Nama Mas. Cek muni ya. Nama Abidin gue mesti kelingan sing ora ya. Aku iki momentume beda iki. Beda. Kowe lagi pertama nang kene lho. Ora macem-macem iki kelahirane bapakku mbiyen nang kene lho. Oh iya Mas Sisit. Oh iya. Asli sini ya. Berarti ada Tulungagung toh berarti kan. Bapakku Tulungagung. Ya. Mas kuliah di STKIP. Bentar lagi kira-kira lulusnya bentar lagi apa masih lama? Sudah dari kemarin. Oh, berarti alumni berarti bukan ya? Sudah bukan. Ya ora mahasiswa alumni, tapi enggak apa-apa. Gini Mas. Dolanan yuk. Mau ya? Ya. Dolanan apa gimana? Dolanan terus saya panggil nanti idola ini. Saya panggil teman saya. Kita panggil Ade Rai. Ah, iki wis wong telu jejer to. Iki nek disawang saka kono, nek ibarate panganan. Aku hamburger. Kowe spaghetti. Iki apa? Telo. Duduk. Nek kewan. Aku kucing Australia. Aku kuskus. Kowe kelinci Australia. Iki apa? Ulo. Nek kowe nek
Wis terusno dhewe. Kuwi basa Inggris. Ana nek iki sebelahku kuwi basa Inggris ana. Apa? Kewan apa? Kirik sing senengane gelut. Apa kuwi? Dok kerah. Oh iya. Dok kerah. Anyar iki, anyar. Ana sing kucing ngelian. Apa kuwi? Catering. Wah. Anu mengono wis anu. Ndasmu. Ana. Apa? Bu ana daya. Apa? Matamu. Oh ya, Bu, ana daya. Matamu. Kuwi ya iso kuwi. Alumni STKIP duwe apa iki kudu. Oh iya, biasanya kalau sini ada dolanan apa Mas? Dolanan cilik. Apa zaman kecil gitu. Dolanan. Asli Tulungagung tuh sampean? Galek, Trenggalek. Nah, enggak apa-apa Trenggalek cedak-cedak gini. Ada mainan apa Mas? Permainan apa? Biyen zaman cilik. Zaman cilik. Hah? entik, betengan. Apa? Betengan. Sing nganggo tembang apa Mas? Sing nganggo tembang. Oh kulino ngrayah-layangan iki mesti. Apa? Sing nganggo tembang apa? Sing nganggo nyanyi. Nduk-ndukan. Oh, piye. Ajari aku tenan iki. Iki sing ngene ngono, ya. Ngene. Oh, piye iki? Ngene iki ya. Oh, ya. Piye? Ditumpuk nduk. Oh, ditumpuk. Ya. Terus piye iki? Ya, nyanyi Mas. Lagune ngene. Nduk-ndukan jo pecah-pecah dhuwur, pecah ngesor rae. Brak. Terus sing pecah sing ngisor. Sing ngesor. Iki ndok gajah iki sing ngisor. Lah sing dhuwur cilik dhewe kok ndok remak iki ya to? Sik tak takon aku. Iki aturane tangan apa sikil? Yo tangan. Aku sikil iki tangan, Mas. Iki tangan. Oh, tangan to. Tak yo ngisor dhewe sikil iki. Nah, meneh terus. Oke, iki mau pecah. Terus Nduk-ndukan jo pecah-pecah dhuwur, pecah ngesor rae. Brak. Jadi ini sing pecah dhuwure sing ngesor dhewe. Dhuwure sing terus iki engko piye enteke apa? Enteke apa? Lama-lama jadian ini, Wah. Sing keri dhewe pecahe. Push up. Oh, aku mundur dhewe. Oh, nek ngono ya tak push up ya. Saiki ngene, takjak jamuran. Ben ngerti Mas ya ta? Jamuran doge kita jamur apa yo kita jamur kaji cincin soro siro bagi jamur siro badhe jamur apa? Jamur apa sih? Kuping. Jamur kuping. Wis tau ngerti rasane dijewer badak. Ngene iki. Sik. Kancane ade ono sing ra melu e. Ndi. Yu, kowe ora jewer ngarepmu yu. Awane jewer ngarepe ana Rajapati wong. Wah iso tundung minggat kowe. Iki loro tenan iki loro tenan. Semprat-semprit jamur apa? Jamur apa? Jamur nek sarumah ora pengalaman pribadi. Sik. Jamur gula setangkep. Wah kowe arep tak tangkepi ya, Nduk. Tak karo simbah. Wah, ya kuwi urek kuwi setangkep apa papat. Lek gawe salah. Kuwi gula bosok nek. Gula setangkep. Setangkep iki loro. Ora kok njuk papat. Semprat-semprit jamur apa? Jamur badak menek. Menek badak. Kowe badak apa? Iki badake nang kene. Kowe ora badak menek badak. Ya kuwi tak karepe ya. Kowe rasa do menek. Wong aku ngomong badak menek kok. Kowe badak wae kowe.
Kowe mah kok golek. Sandingmu ana badak meneh siji kuwi. Wo nek iki badak bersula satu iki. Andi culake? Culake ndi? Pindah ngisor. Oh. Saru ra kowe. Sebrat semprit jamur apa? Jamur kendil borot. Mumpung. Aja sanding nyiprati aku to. Mas Abiden. Ngonanmu kendil apa gendong? Nang pojokan lho, ora sopan kae wae. Ora dhek isih ditutupi wong samlinju. Ora sopan nang pojokan. Wah, ya weh. Ora melu dhek dadi ning iki anu Don. Aku tetep ndelok sing pinggir dhewe kuwi Don. Sing lagi udut. Sing pinggir dhewe kuwi. Arek ling lakoni ra serius ya coba. Coba. Jajal entok kon nirokke lagumu mo iso ora? Aku ki. Oke. Jajal Don. Ngeten Mas. Mas Abiden situ aja atau mau ke sana juga enggak apa-apa? Oke. Wes sisa dhewe ya. Oh, isa dhewe ya. Golek ilmu ojo nyepeleke barang kang dhisik-dhisik termasuk sejarah dolanan-dolanan tembang-tembang lan sabiturutin Desa. Bajigur iki. Weh, kowe aja ngece aku ngonekke wong desa. mboten ngaten kok Prabu. Kula niku mewakili anak muda generasi sekarang. Mereka tuh ora tau dikandani, ora tau diajari. Contohnya Abiden. Ngertine ndok pior terakhir ngopo kon pusat ora ngerti. Genahe mbiyen iki kenapa ono dolan. Ora ngerti kok. Desa. Aku tekon. Piye Mas? Tulung Agung saiki dadi kaya mengene kuwi asal usule saka ndi ayo. Isen ra kowe? Dhisik saka hutan. Dong ra kowe? Bar hutan dadi desa. Ayo. Bar desa berkembang dadi kutha. Dong ora? Ana tisu ra iki ketoke nangis bocah iki. Dong ora kowe? Kowe aja nyepeleke masa lalu. Sing sabar. Ayo. Oh, kudu ngerti sejarah kowe. Aku ki mung makili Mas. Aku iya. mung mewakili apa sing ana ning cah saiki. Aku tuturono. Makane bocah-bocah kae tuturono Mas. Ya. Ben do ngerti. Tak kandhani ya cacah ya. Aja nyepeleke wong tuwa. Ya. Kudu gelem sing cah nom ya, belajar sing biyen-biyen, mbuh dolanan, mbuh tembang, mbuh apa permainan sak macem-macem. Ibarate iki sing ra teko iki Pak Nevi kuwi. Oh, kowe ngece ya aku. Ngece ajingan iki. Loh, aku iki malah yang kuyung iki. Oh, eta-eta dadi cah cilik ngono ya. Oh iya. Aku kan makili cah saiki. Tak baleni ya. Piye, Mas? Cah nom saiki kudu gelem belajar masa lalu. Ibarate Pak Nevi sing ra teko kuwi kaya wong arep manah. Weh, piye kuwi? Dadi ana busure. Ana taline. Ana mata anak panahe. Nggih, terus kuwi supaya busur kuwi iso melesat waduh. Kuwi narik kudu ya sing kuat. Sing aja ming narik iki aja ming ya. Abel kenyik itu ya. Kuwi ibaratnya wong bobojuan durung nganti tandang wis metu. Burung tandang wis. Kuwi nek jarene Pak Dodi ramuni ya. Lha kuwi. Tak tekoni. Kowe ngerti sing artine guru ngerti ra kowe? Nggih. Napa niku? Ngerti ora? Digugu lan ditiru. Dudu. Ya ngono. Guru ngerti ra? Guru iki apa?
Guru kuwi artine abot. Mudar kowe. Lagi krungu saiki to? Arung tekan iki. Oh iya, ngene lho. Werdine, Mas. Ibarate mau narik panah, ana busure, ana taline. Nggih. Kudu ngerti nek jarine Mbah Nun ana skalane. Kekuatane busure sepiro? Kekuatan taline sepiro? Kekuatan busurnya itu tadi. Le narik sepiro kuwi kudu ngerti. Nek ora ngerti kekuatan kuwi kabeh, kowe edan. Busure iso tugel. Taline iso pedhot. Ah mula nggih. Kudu ngerti kabeh, kudu kuat. Mula le narik kudu dawa. As biyen. Lihat. As. Nah, dadi tugasnya guru ki abot iki mau ning nggon narik iki mau lho. Abot iki abot. Nek guru meng enteng dia meng plekenyi ngono. Dadi narik meng plekenyi. Kuwi saka PAUD tekan universitas.